Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ofainɛ atsɛɔ mi Aziz Okanja, mijɛ Gbese Nii Tɛtɛ Kama We, shi mishiɔ Kpelejo yɛ Ayata mli. Mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ wɔkɛ Kpelejo. Kpelejo lɛ fɛɛ naa wɔ ji Kpele maŋtsɛ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni ejie ehiɛ akɛ lɛ ji lɛ Kpele lɛ mli lɛ, wɔbaajo Kpele koni jeŋ fɛɛ kwɛ akɛ wɔkɛ mɛi fɛɛ, namɛi ji mɔ ni le Kpelejo. Chorkor Kpelejo lɛ jeɔ shishi kɛjɛ 1st January. Either sese bulomɔ lɛ, eba lɛ akɛ onukpai nyɛɔ amɛfeɔ kusum ni atsiɔ etoɔ. No hewɔ kusum lɛ feemɔ tsɔɔ akɛ baja wɔna be ni agbaabu sese shi ni aje shishi lɛ, wɔ ashi, enɔ wɔsɛɛ ko dani abaashi. No hewɔ kɛ nyɛkɛ nyɛtao nyɛkwɛ Kpelejo lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛba. Kɛ ashi ekome enɔ jetsɛremɔ lɛ, ashi enɔ jetsɛremɔ etɛ nɔ, nyɛbaanyɛ nyɛba, nyɛbaana Kpelejo lɛ, ebe lɛ fɛɛ. Kpelejo lɛ fɛɛ ni aba abakwɛ yɛ biɛ fɛɛ. Azin Kotoku Ayata kɛ Kane, amɛnɛ Kane biɛ nɛ. Kane biɛ, lalatsɛ ji Yohane Skinny. Yohane Skinny, Atɛ Bush Tiger lɛ organize amɛ kɛba, kɛjɛ Teshie kɛba, yɛ Chorkor Kpele lɛ mli. Atɛ Bush Tiger lɛ ji mɔ ni organize. Amɛji mɛi ni akɛ Azin Kotoku Ayata joɔ Kpele lɛ ni aya challenge lɛ. Atɛ Bush Tiger, no kɛ okwɛ Kpelejo lɛ, nyɛbaanyɛ nyɛkɛ wɔ ajo Kpele lɛ. Face, wɔyɔɔ face kpaa lɛ tsɛlɛ tsɔ jogbaŋŋ. Wɔbaanu, onukpa wɔ face yɔɔ kpaa. Ni wɔ first kpaa wɔshiɔ nɛ. Ni wɔyi ti, mɔ jeee bi fɛɛ wɔna akɛ wɔyi ti. Wɔmiitao wɔna akɛ shi Ayata biɛ kpaa ni ashiɔ. Wɔbaanyɛ wɔkɛ amɛ ashi. Wɔbaanyɛ wɔkɛ amɛ, bianɛ kpaa ni ashiɔ bo lɛ tsɛ wɔmiibɔle amɛ. Ni amɛna wɔkɛ wɔmiibɔle amɛ hu. Wɔmɛ, ni kpaa ko ba, ni kpaa wɔshiɔ, wɔkɛ amɛ wɔkpaa ŋɔɔ egbɛi. Ni wɔsumɔɔ ni wɔkɛ amɛ ashi kpaa ni kpaa ŋɔɔ, ni efee fɛo. Nɔ fɛɛ nɔ afee fɛo, esa be ko baaba. Wɔkɛ amɛ ashi be ni wɔkɛ amɛ shiɔ, ni ewa dɔŋŋ. Wɔnu akɛ ni pɛ ji enɛ. Mɛnɛmɛi, atsɛɔ amɛ Gbɔi bii. Ofainɛ atsɛɔ amɛ Gbɔi bii lɛ. Miitao makɛɛ amɛ akɛ, wɔ ni ji Azin Kotoku Ayata, wɔ wɔfite Chorkor fɛɛ, wɔfite Obonu FM fɛɛ, Obonu TV station lɛ wɔfite jɛmɛ fɛɛ. Kɛ amɛji amɛ, otao tumɔ mli aloo otao fe mli, onyɛɛɛ ni, be fɛɛ be ni abaaji lɛ, Kpelejo lɛ wɔ, wɔkɛba Chorkor. Kɛ mawie fioo yɛ kpaa yɛ afi lɛ he. Mi tuuntu ni midamɔ shi. Atsɛɔ mi Ayite. Shi kpaa ni ashiɔ ko eto hewɔ, wɔna gbɛi komɛi, wɔkɛpɛtɛpɛtɛ wɔgbɛi, ejaakɛ shi efee oblahii ashwɛmɔ nii. Ni gbɛi ni mikɛpɛtɛ he ji, atsɛɔ mi Ayite Aganani ni. Wɔkpaa ni wɔshi yɛ maŋ nɛɛ, ni wɔbanina, ni ashiɔ maŋ nɛɛ, wɔbanina wɔnyɛmimɛi onukpai, kɛ wɔtsɛmɛi, wɔmamimɛi anyɛmimɛi onukpai. Wɔnina amɛ yɛ nɛkɛ kpaa ni ashiɔ nɛɛ nɔ hewɔ. Shi tsutsu lɛ, wɔ Chorkor biɛ kpaa ni ashiɔ, wɔ Chorkor biɛ kpaa jeee wɔnitsumɔ ni, jeee wɔkusum ni. Blonya wɔyeɔ, ni blonya wɔnɔ ni wɔshwɛɔ ji, onukpa ni wɔnina, ashwɛɔ joo, akɛ wɔtsɛɔ lɛ Tuumɛ. Tuumɛ, joo srɔto srɔto, ekolɛ Kpanlogo. Shi kpaashimɔ tuuntu, ni ji kpaashimɔ tuuntu lɛ, wɔ Chorkor biɛ jeee wɔkusum ni, ni jeee wɔnɔ ko ni shi wɔkase Teshie biɛ. Kɛ eshɛ afi nɛkɛ, akɛni efee shwɛmɔ nii, wɔkɛjie wɔyitsei lɛ akɛ shi afi banina wɔ. No, wɔkɔ kɛjɛ Teshie biɛ. Amɛjɛɔ jɛi tɔɔ, ni amɛbatsɔɔ wɔ lala. Lala, amɛkusum ni. Lala bɔ fɛɛ ni amɛtsɔɔ wɔ, amɛnyɛɛɛ amɛtsɔɔ wɔ fɛɛ kɛmɔ shi. Shi amɛtsɔɔ nɔ ni nyɛmɔ nɔ. Wɔkɛtoɔ wɔhe ni wɔkɛshiɔ kpaa. Ŋmɛnɛ lɛ wɔya afi ni. Ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔna akɛ ya, this is the day. Wɔ boys fɛɛ wɔyɛ biɛ, wɔdamɔ shi wɔ witness nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ. Mi ji Nii Maŋtsɛ Costa. Premier Soldier, Premier Soldier. Premier Soldier. Mini obiara, minu ŋɔnɔ kɛ mi yɛ. Ekome ni shi ji coronavirus ni eba, kɛ bɔ ni wɔna yɛ je lɛ mli, ni wɔnu nɔ lɛ, he ni bɔ ni eba yɛ maŋsɛɛ maŋsɛɛ, bɔ ni wɔfee yɛ biɛ nɛɛ, jeee wɔhewalɛ loo wɔhe ni esa, loo wɔnii ni wɔle, loo wɔhewalɛ ni wɔyɔɔ hewɔ ni wɔkɛ nɔ ko etsiii wɔnaabu lɛ. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa, minyɛŋ makɛɛ akɛ shi wɔhe ni esa. Shi Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Nyɔŋmɔ yɛ wɔteŋ. Ejaakɛ ni eba lɛ nakai, efee maŋ fɛɛ jija jija. Mɔ fɛɛ mɔ, mitsɔɔ akɛ, gbeyeishemɔ ba maŋ mli. Ni nibii fite, wɔna akɛ, bɔ ni wɔnuɔ, ni kɛ bɔ ni awieɔ lɛ, eyɛ gbeyei paa. No, bɔ ni wɔna ni mɛi ayaba, Nyɔŋmɔ duromɔ naa kɛkɛ. Minyɛŋ makɛɛ akɛ shi wɔhewalɛ loo wɔhe ni esa loo nɔ ko ni wɔle ni tsɔ hewɔ ni mɔ fɛɛ mɔ nyiɛ lɛ nɛkɛ, daabi da. Mi hu atsɛɔ mi Naa Lamle. Naa Lamle. Ni ofainɛ nɛgbɛ ojɛ? Mijɛ GTB biɛ shia. GTB biɛ shia mli. Ima, mɛni kpaashimɔ, ani ona lɛ soro aloo te eyɔɔ tɛŋŋ? Ŋmɛnɛ efee ŋmɛnɛ first. Efee tamɔ ŋmɛnɛ first ni. No efee tamɔ shishijee nɛɛ hewɔ emli wa tamɔ da, be ni abaasaa shi eko. Akɛ kpaashilɔi, amɛfa, amɛsɔɔte pii, wɔle amɛ, wɔbaanyɛ wɔtsɔɔ wɔ ekomɛi agbɛi. 50. Kɛ Soldiers. Yaa nɔ. Kɛ Ayata. Ayata. Kɛ Kane. Kɛ Kane. Kɛ Cross and Die. Kɛ Cross and Die. Ima, mɛi komɛi wieɔ akɛ tsutsu kpaashimɔ ni ashiɔ, eŋɔɔ fe naanɛ nɔ, ani anɔkwale aloo anɔkwale? Eŋɔɔ fe naanɛ nɔ. Naanɛ nɔ, abaanyiɛ otsuji asɛɛ, nɔ ni ofeko lɛ. No, nɔ ni baagbɛ okɔ, otsu mli nɔ, no akɛbaashi kpaa. Shi first ko lɛ, wɔtsɛmɛi anɔ. Akɔ wiemɔ kɛjɛɔ wolo mli. Ni akɛbashiɔ kpaa, shi naanɛ nɔ, kɛ ona onyɛmi ko ni etsɔ biɛ nɛɛ ni tamɔ emama kpɔ yɛ enɔ, wɔle bi nɔ, be ni obaana akɛ lɛ miishi kpaa. First lɛ jeee nɛkɛ ashiɔ. First lɛ ana atsui blɔ ni akɛshiɔ kpaa. No mli biɛ mli afee be, anyiɛ kakla kɛ klante ji. Shi ashiɔ lɛ kɛ jwɛŋmɔ kome kɛ miishɛɛ. Yei mɛi fɛɛ jɛ maŋsɛɛ kɛ owula fɛɛ jɛ maŋsɛɛ abakwɛ. Shi naanɛ biɛ mli nɛɛ, ni amɛkɛ kpaa fee foi jɛ kɛ girigiri. Kɛ obakwɛ mɔ nɛɛ tsɔ naa miishɛɛ ko. Kɛ okwɛ naa ni kɛ yoomo ko po nyiɛ, atsi lɛ gbee shi. Hewɔ bianɛ, bianɛ wɔmiitao bianɛ mɔ fɛɛ mɔ eba koni ana ŋaawoo kome ni akɛtsɔse amɛ. Koni kpaa ama shi tamɔ blema nɔ. Tswa omanye aba.